poeta cuya infancia está marcada por los bombardeos a su ciudad natal, Belgrado, durante la Segunda Guerra Mundial. Tenía entonces solo 2 años. Un poeta que se las arreglaba, dice, para seguir jugando con los amiguitos mientras los adultos se ocupaban de hacerlos sobrevivir a la guerra. Se dice norteamericano, y lo es. Lleva 67 años viviendo en Norteamérica y toda su obra la ha escrito en inglés. Les hablo de Charles Simic, un hombre cuya grandeza se resume en una mirada que lo lleva a uno inmediatamente a la juventud y al juego. Con una obra signada siempre por el gesto cómico como comprensión del mundo y de los hombres, a la poesía de Simic le urge comunicarse, decirle a la gente que está allí para ellas. En alguna ocasión le preguntaron por su definición de poesía y dijo que era algo que su perro fuese capaz de comprender y no una actividad elitista dedicada únicamente a las almas sensibles. Uno de sus libros magníficos es Dioses y Demonios, de 1990. En él está un poema de los clásicos de Simic. Se llama La Gran Guerra. Una metáfora importantísima. Miremos. Jugábamos a la guerra durante la guerra, Margaret. Los soldados eran juguetes muy solicitados, aquellos que están hechos de arcilla. A los de plomo los fundieron para hacer balas, supongo. Nunca has visto algo tan hermoso como aquellos regimientos de arcilla. Acostumbraba a tirarme en el piso por horas para mirarlos a los ojos. Lo recuerdo al devolverme la mirada con asombro. Qué raros se han de haber sentido al estar de pie, tiesos en posición de firmes, ante un gran e incomprensible criatura con bigotes de leche. Cuando se rompían, o a propósito los rompían, había alambres adentro de sus extremidades, adentro de sus pechos, pero en sus cabezas no había nada. Lo revisé, Margaret. Nada de nada en la cabeza. Solo un brazo, de vez en cuando, el brazo de un oficial que empuñaba un sable desde una grieta en el piso de la cocina de mi abuela sorda. Simic recibió el premio Pulitzer en 1990 por su texto El mundo no se acaba. Luego, durante el gobierno de George Bush, fue poeta laureado, una distinción que otorga el Congreso, la Biblioteca del Congreso de los Estados Unidos. Cuando le dijeron que fuera al encuentro con el presidente en la Casa Blanca, dijo, preferiría no hacerlo. Y le dijeron, bueno, está bien, no tiene que ir. ¿Cómo debe ser? Entrañable Simic, un hombre atravesado en cada célula por el jazz, el cine y el mundo del arte, donde están sus inicios. Un poeta además que parece haber comprendido los tiempos venideros. Miremos esto que es uno de sus manifiestos, un poema que puede entenderse como un manifiesto. Se acerca el tiempo de los poetas menores. Adiós Whitman, Dickinson, Frost. Bienvenido tú, cuya fama nunca llegará más allá de tu círculo familiar, o quizás a uno o dos amigos reunidos después de cenar alrededor de una jarra de fuerte vino tinto. Mientras los niños se adormilan y se quejan del ruido que haces al escudriñar por los armarios buscando tus viejos poemas, temeroso de que tu esposa los hubiera tirado en la limpieza de la última primavera. Está nevando, dice alguien que ha atisbado en la noche oscura, y entonces él también se vuelve hacia ti cuando te dispones a leer de un modo algo teatral y enrojeciéndote el largo y divagante poema de amor cuya última estrofa, desconocida para ti, se ha perdido irremediablemente. Es extraordinario. No dejen de leerlo.